kwcham hasteni minister, borom gwnang Ata Prem Kumar Reang. Tei specially hambai ma yapharo tini aswk sori hamtaiya phano, jehetu chini party ni bo daityo o tongkho advisory committee ni chairman, chini kwcham belai sara Tripura o popular, hai khe ba tabuk phano bono sonman rwui ma tongo sara Tripura ni joto chini lukurok, dynamic hwnwi mano chini kwcham CM totha party ni bo tabuk chini President o Advisory Board Committee ni Chairman chini borom gwnang Sir Harinath Debbarma, tei dais o tongo chini Sir Amarendra Debbarma, Advisory Committee ni chini Vice Chairman, tei Honorable chini Vice President Senior IPFT ni founder, bo simi se Vice President tei President ni bisingo bo simi se tongsio IPFT ni founder, Senior most Vice President chini Sir Krishna Kanto Jamatia. Baki bebak kwrai thangbaikha, ba baksa boyes ni karone langma chokha, baksa kubun party o thangkha, baksa nogo achugwi tongkha, kintu chini Sir Krishna Kanto Jamatia tabuk phano bo chwngno yakarwi kuno dino phano nogo achugwi tongya kho. Tini se porjonto loge rwi tongo. Boni bagwi bono belai kheno hambai ma rwo. Tei hambai yapharnai chini baksa sao tamo hwnwi MLA tongmani MLA fail wngkha, baksa khe kwbangma political party ni chwng nukgo, jara candidate wngnai rok, borok lachijagwi phairakya, ongkharakya. Phiya chini party ni MLA rok wngkha khe tabuk phano chini Da Prasanta Debbarma tei Da Sindhu Charan Jamatia, borok tabukbo chwngno loge rwi tongmani bagwi election phainai thangnai. Election ni tamo hin system wngkha phainai thangnai. Kaisa nini elected ni je position abo permanent position ya. Je election bwskango chini teibo onek kisu samung tongo. Bono twino chini issue no nahorwi yaphango no chini kwbangma leader rok sawi thangjak. Chini nahormung sudu kaisa pod ni bagwi ya, kaisa post ni bagwi ya, chini long destination o chwng ma sogwi nai. Abono target khaino chwng protekta borokno prochar khlaiwi chwng songothon swnamwi twi phio. Aboni bagwi ang belai kheno hambai ma rwo, borok bo tini chwng bai loge rwphaimani bagwi, a uansukmung tei a nahormungno chwngno twi dulmani bagwi chini Honorable General Secretary Da Prasanta Debbarma tei Vice President chini Da Sindhu Charan Jamatia tei dais achukjak chini thangnai election no chini tei khoroksa chini party ni contested candidate hinwi mano, tei chini Sir NC Debbarma ni boni sajwk, Sir NC Debbarma ni contribution bai no tini chwng party aswk jora ragwi tongwi mano, abono respect rwui boni family no Delhi ni BJP rok phano ba Tripura ni BJP rok phano borokno Sir NC ni contribution no nahorwi chini Sir NC ni bwsajwk no thangnai election o ticket rwui contest khainani bagwi sujok rwui contest bo khlaikha hai phano, election o public jeno vote rw, jeno majority khlai bono elected tongo hai deba majority manliyani bagwi phano chini Bai Jayanti bono bo belai kheno hambai rwo, bo bo haino phai sokphaimani bagwi, tabuk state ni bo haino kaisa bo child development ni, child protection development ni chini state level ni chini chairman podo bo tongo, bono belai kheno hambai ma rwo. Tei chini TNEA, tei chini Sir Sopon. Sir Sopon bo haino kwbangma media rok sawi tongo election ni jora o tamo hwnai IPFT ba kwsi kwrwi kha. IPFT logi himnai si kwrwi kha, leader si kwrwi kha, borok kaisa seat bono jiti ya. Omo hai contest wnglai tongma jora o se Sir Sopon bo haino chwng bai baksa phaiwi party ni flag rom phaiwi chwngno oxygen rwphaimani 2023 election ni jora o. Tabuk bo bo haino khoroksa TCS officer chakri yakarwi kaisa dophani bagwi samung tangnani phaimani abono chwng much welcome, chwng respect rwo, sonman rwo. Bwskango omo hai khaino chwng khoroksa bai khoroksano chwng yak torwi ma twlanglainai. Bo bo haino tini sokomorni bagwi bono belai kheno hambai. Tei chini IWFT ni president jwk bo bo haino belai kheno taisingno chengra khlaiwi ma salaikha. Chini IWFT ni bisingo tabuk Jhansi Rani, IPFT ni bisingo Jhansi Rani hwnkha hwnkhe chini IWFT ni president se. Je jora hamya phuru bo chwngno baksa tongkha, tabuk jora bo chwngno baksa tongo, agami dino bo tongnai, obo chini belief tongo, obo chini party ni issue, party ni vision, tei party ni bisingtwi khlai chini kwbangma bwskango agukjaknai tongthani o, bo bo haino loge rwi tongmani bagwi bono belai kheno hambai, tei Youth IPFT ni president Bikash Debbarma, tei IMW taisingo sawi thangkha. Tamni bwskango chwng jekunu karone phano chwng mukabela ma khailainai. Belai kheno bini tongmani hin accepted message hinwi mano, tamni hwnkha khe joto borokno dukhu manjak, especially o house o tongnai chini IPFT ni leader rokni bisingo jotono bo dukhu manjak, jotono duka rijakmani tongo, jotono tongmani hin kosto khlaimani tongo, jotono kolomtwi khiklaimani tongo, jotono bugwi phaimani tongo. Thangnai o 11 din road blockade movement khlaiphro Torun Babu baire bo malkhung chalogo. Boni malkhungno porjonto road block khlaima jagao tubui khiklai tongphaiwi chwng bai baksa lagatar 11 din road blockade movement o gamsa kanwi chwng bai baksa participate khlai tongo. Tabuk se porjonto bobo chwng bai baksa tongkho. Jai hok, tini chini jehetu leader rok kwbangma tongo, chini kwbangma kok salaijaknai tongo. Tini ano jora yapharjakmani hwnkha hwnkhe chini party ni thangnai election o chini kwbangma je leader tongnai rok, kwbangma leader chwngno yakarwi thangjak, borokni pod, taphano chwng fill up khlailai malaiya kho, khlaijakya kho. Election ni bagwi jotono pailaiya wngwi tongmani jora ba. Khe abono tini khlainani bagwi jehetu agenda tubujakha, ano jehetu sanani bagwi jora rijakha ba, ang bahaino kok thaisa thainwi sawi chini o committee no chwng announce khailaino ang chini honorable party ni president tei o house ni chairman bini thani permission nawi no ang tini o agenda ni issue no ang house ni thani bo declare khainani bagwi permission nao. Tini chwng omo hai khaino chini party no chwng ma aguk lainai. Jehetu chini 2023 election ni jorao kwbangma nini division wngthung, primary wngthung, state level ni wngthung, kunu leader no phano se chwng control khai narwknai moton poristiti. Jeno apon hinwi uansugwi chair o achugwi bo, bono ongkhorwi thango. Jeno nokni borok.